bikin hidup lebih baik. Welcome back. Selamat datang kembali. Today we're talking about how we are made to have relationships. Hari ini kita berbicara tentang bagaimana kita dibuat untuk membuat sebuah hubungan. We need to have relationships with other people. Kita harus berhubungan dengan orang lain. Sometimes I hear people say things like, I don't need people. Kadang-kadang orang mengatakan, oh saya tidak perlu berhubungan dengan orang lain. What they don't realise, if they're actually meaning what they say, is that they are wrong. Padahal yang terjadi adalah kalau mereka sadar, mereka salah sama sekali. Life is all about people and relationships. Hidup adalah tentang orang dan hubungan satu sama lain. Every day we are having relationships. Setiap hari kita berhubungan dengan orang lain. With our families, Dengan keluarga, with friends, dengan teman-teman, people we work with, orang-orang yang bekerja dengan kita, people we might talk on the telephone with, orang-orang yang kita telepon, when we buy something from the shop. waktu kita belanja di toko. That relationship with the shopkeeper might only go on for 1 minute. Hubungan di toko mungkin hanya sekitar 1 menit. But often we form relationships that go on for a long time. Tetapi sering kali kita membentuk hubungan yang berlangsung untuk lama. There are many types of relationships. Ada banyak tipe, ada banyak macam hubungan. But in this series of programs, I want to concentrate on relationships around families and relationships that men and women have. Di sesi ini saya akan fokus kepada hubungan dalam keluarga dan hubungan suami istri. And as far as men and women are concerned, I'm really talking about relationships about marriage or people who are wanting to get married. Hubungan pria dan wanita yang saya maksud adalah hubungan pria dan wanita dalam pernikahan atau hubungan pria wanita yang ingin menikah. And in general terms, I'll talk about some of the other relationships that we have. Dan kita akan berbicara tentang hubungan-hubungan yang kita miliki. And we'll look again at those principles of relationship. Kita akan lihat prinsip-prinsip itu. If we take the time to think about what we value in our lives, Kalau kita melihat apa yang bernilai bagi kita dalam hidup ini, relationships are a major thing in our lives and decide whether or not we like the life we're living. hubungan adalah yang utama dalam hidup ini, entah kita suka atau tidak suka. Often the fact that we're unhappy is because we're having bad relationships. Kadang-kadang fakta bahwa kita sedih adalah karena kita tidak memiliki hubungan yang indah. And if we don't have good relationships, then we become unhappy people every minute of the day. Kalau kita tidak memiliki hubungan yang baik, hidup kita bisa suram setiap detik. Because we want to be in relationship. Karena sebenarnya kita ingin memiliki hubungan. If you get put in prison, Jika Anda dimasukkan ke dalam penjara, the worst sentence that many prisoners can have is solitary confinement. kata terburuk yang pernah didengar oleh narapidana adalah sel isolasi. Because they don't see anyone, Karena mereka tidak melihat seorang pun, no one talks to them, tidak ada yang berbicara kepada mereka, they have no one to talk to, mereka tidak bisa berbicara ke orang lain, they are completely denied relationship. mereka benar-benar diasingkan. And if this goes on for more than a month, Kalau hal itu berlangsung selama sebulan, people can become insane orang bisa menjadi gila. because we are made to have relationships. Karena kita diciptakan untuk membuat hubungan. We want to share our life with someone. Kita ingin membagi hidup kita dengan orang lain. And for many people, they measure the quality of their life by the quality of their relationships. Orang mengukur kualitas hidup mereka dengan kualitas hubungan mereka. What do you value in your life? Apakah yang engkau hargai dalam hidup ini? Is it just money? Apakah uang? Is it just possessions? Atau hanya kepemilikan? Or is it someone special? Atau seseorang yang istimewa? Or a group of special people? Atau sekelompok orang yang istimewa? A group of special people might be your family. Kelompok istimewa itu mungkin keluarga Anda. Or it might be a group of very special friends. Atau teman sahabat-sahabat. At the end of the day, that's what you value. Pada akhir hari, itulah yang Anda hargai. Even children want to have friends. Bahkan anak-anak ingin memiliki teman. And if you watch children very early in life, they are starting to form relationships. Anak-anak sejak awal mereka membina hubungan. If you watch them play, if you watch children play, Kalau Anda melihat anak-anak bermain, often they'll play at being adults and having families. mereka kadang-kadang berpura-pura menjadi orang dewasa dan orang yang sudah menikah. From a young age, they're preparing to do life. Sejak masa muda mereka mempersiapkan diri untuk kehidupan.
Some children struggle to have good relationships at school. Sebagian anak memiliki masalah dalam hubungan di sekolah. If you can think of a child who really struggled to have good relationships at school, Kalau Anda mempunyai anak yang bergumul dalam membina hubungan di sekolah, were they happy? apakah mereka senang? Were they children who seemed to be always a bit sad and alone? Apakah mereka nampak sendirian dan suram? Because you can see it, they need to have relationship. Karena Anda bisa melihat bahwa mereka membutuhkan pergaulan. And so do you. Demikian juga dengan Anda, And so do I. dengan saya juga. Often people in the West think they don't need them. Sering kali orang-orang di dunia barat berpikir mereka tidak membutuhkan hal itu. But they don't realize that they are made for relationship. Tetapi mereka tidak sadar bahwa mereka diciptakan untuk berhubungan satu sama lain. And I've done this work in many countries around the world. Saya sudah melayani untuk topik ini di mana-mana. And culture changes, but people don't. Budaya memang berubah, tetapi orang tidak. We want to be loved, Kita ingin dikasihi, and we want to love somebody. dan kita ingin mengasihi orang lain. Sometimes people will replace a relationship with another person with a pet. Kadang-kadang ada orang yang menjalin hubungan dengan hewan piaraan. The biggest thing, or the most loving relationship they have is with their pet. Hal terindah dalam suatu pergaulan yang mereka miliki adalah berhubungan dengan hewan piaraan mereka. When what they really need is a loving relationship with another person. Padahal yang paling mereka butuhkan adalah memiliki hubungan indah dengan orang lain. I've noticed that people sometimes who've had several marriages keep trying. Saya memperhatikan kadang-kadang ada orang yang sudah menikah berulang-ulang kali terus mencoba hal itu. Why do some people do relationships well and some people do not do relationships well? Mengapa ada orang-orang yang berhasil melakukan hubungan dengan baik, ada yang tidak? I think often it's how we learn to have relationships when we are young. Seringkali kita mempelajarinya waktu kita muda. I remember when I was very young. Saya ingat ketika saya masih muda. I grew up with my older brother and 2 cousins. Saya tumbuh dewasa dengan 2 saudara saya dan sepupu saya. And I wanted to be loved and to fit in. Saya ingin dikasihi, But they didn't really care whether I was there or not, tetapi mereka tidak peduli saya ada atau tidak ada, because they were older than me. karena mereka lebih tua dari saya. And this had a very bad impact on my life. Dan hal itu berdampak buruk dalam hidup saya. We had a lot of fights. Kami sering kali berkelahi. And so I was often fighting my older brother and 2 cousins at the same time. Saya sering kali melawan kedua kakak saya dan sepupu saya bersamaan. And that affected the way I did relationships for many years. Dan itu berdampak dalam hubungan saya bertahun-tahun kemudian. I went through school having lots of fights with everybody. Waktu saya masuk ke sekolah, saya banyak berkelahi dengan banyak teman saya. And it was not a good thing for me, Itu bukanlah hal baik buat saya. because I became an angry man. Karena kemudian saya menjadi seorang yang pemarah. And then I got married. Kemudian saya menikah. And I was still an angry man, Saya masih menjadi orang yang pemarah. because I was still using those same skills that I used when I was a very little boy. Karena saya masih memakai keahlian yang saya dapatkan waktu saya kecil. And I did not do relationships at all well. Dan saya tidak menangani suatu hubungan dengan baik. And that's why in my marriage to my wife, I knew I had to change. Itu sebabnya dalam pernikahan dengan istri saya menyadari saya harus berubah. My wife came from a very loving family, Istri saya berasal dari keluarga yang saling mengasihi. and there were very good relationships in that family. Mereka memiliki hubungan yang sangat baik di keluarga mereka. And my mum and dad love one another, Ibu dan ayah saya saling mengasihi. but I learned things outside of the family about relationship, and they were very unhelpful. Tetapi saya belajar suatu hal yang lain dari keluarga saya, dan itu tidak menolong. And so one of the first places people learn to do relationship is with their brothers and sisters and parents. Hal pertama, tempat di mana orang belajar untuk menjalin hubungan adalah dari orang tua atau saudara-saudara. And my parents worked a lot, so I played a lot with my brother and cousins. Ayah saya bekerja keras sehingga saya bergaul dengan saudara-saudara saya. And that's where I learned to do my first relationships. Dan dari situlah saya belajar membina hubungan untuk pertama kali. And once you learn it, it's hard to change. Kalau saya tidak mau berubah, hal ini bisa terjadi. If we look at children and how they learn, Jika kita melihat anak-anak dan melihat bagaimana mereka belajar, when they are very young, they experiment with relationships. ketika mereka masih muda, mereka menguji coba bagaimana cara mereka bergaul. And they work how they are done.
Dan kita melihat bagaimana hasilnya. But if they learn bad things, Kalau mereka mempelajari hal yang buruk, often it's hard to change them when you're older. kadang-kadang sulit mengubah ketika mereka beranjak dewasa. What I had to do was watch my wife, Yang harus saya lakukan adalah bagaimana saya memperlakukan istri saya. because she did relationships very well. Karena ia menangani pergaulan dengan sangat baik. And as well as that, I told you in another session we bought some books, Seperti yang saya katakan di sesi sebelumnya, kami membeli sebuah buku. and some of those books were very helpful. Dan sebagian dari buku-buku itu sangat membantu. And we began to change. Kami kemudian mulai berubah. Most of our beliefs about life are formed by the time we're 5 years old. Banyak sekali hubungan yang bergantung dari pengalaman ketika seseorang berumur 5 sampai 6 tahun. And we will use them for the rest of our lives. Dan kita memakai hal itu untuk sepanjang hidup kita. So those early years are very important. Jadi kehidupan mula-mula itu sangat penting. And so it's important for parents to help their children learn how to do relationships well when they're very young. Sangat penting bagi orang tua untuk mendidik anak bagaimana anak mereka bergaul sejak mereka masih kecil. Because we are made for relationships just like our children. Karena kita diciptakan untuk membina hubungan sama seperti anak kita. We are not islands Kita ini bukanlah pulau where we can just be alone and happy. yang bisa diberikan sendiri dan bahagia. We need other people. Kita membutuhkan orang lain. And life is best lived with other people who Dan- we are in close relationship to. Dan hidup akan menjadi jauh lebih indah ketika kita menjalani hidup ini bersama dengan orang-orang yang kita kasihi. And so by the time your children get to 5 or 6 years old, they've learned a lot. Ketika anak Anda berumur 5 atau 6 tahun, mereka belajar banyak. And as parents, it's our job to help them learn good things. Peran orang tualah untuk mendorong anak-anak untuk mempelajari hal-hal yang bagus. And if we can help them learn good things, it will set them up to do life better than people who learn bad things. Jika kita bisa menolong mereka mempelajari hal baik, mereka akan menjalani hidup dengan lebih baik. We'll talk about this tomorrow. Kita Thank akan you. melanjutkan hal ini besok. Terima kasih. Sahabat, Anda baru saja mendengarkan program Making Life Better. Hubungi kami di 0811 3901 144 atau 0811 3901 140. Mari dukung pelayanan Making Life Better melalui rekening BCA 66 900 30525. Sekali lagi, 66 900 30525. Atas nama Paulus Wiratno. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Making life better, making you